Kardom kado kave phanta pini video nang tum bhan nangwan pi mtene pachini jige aprang election ha he ko alang le phan Niso Terangpi alang le phan rara tum kaningje assembly longke lam ye dun thek the lake pusi alang le phan kaningje sta me non alang le election ha dep pen non alang le assam assembly lo seme kedeng asina tum sime lebang so video arju tha alang le kaningje lake Hindi, English, lapen Assamese pen dali, Karbi, te mithang lam pen si, lam kaning je dun. Asinang tumar juk tha alang li, lam kaning je, kuan, ardi doma, lapen, kuson si, rara thengno lam kaning je ma, nang tum sime labang so video theklang po. Asinang tum labang so video kitcheng pen jod lang ignon, alang li kupit pisi kaning je ma, nang tum sime thekponang po. Nili Niso Terangpi Assam Legislative Assembly abang phi nang mansi arnam amen en pen seme denglo arona teng pen kason se Bharat kichari aron alu aphan nili ingthir et ingthir jir pen kroipu lapen nili arpu kikhi ke khan esek ke plak ke plek ning ke ho abe kidun ke lang red amu klem klilu arna anparta nili MLA khi khan bom esek madu aphanta ning ke dog de chepaklang klesi nili arpu pen rat aphan klem pi nangji an amo klem pi po pusi arnam amen en pen pini seme chepaklang klesi nili arpu pen rat aphan klem pi nangji an amo klem pi po pusi arnam amen en pen pini seme denglo kardom